الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة. Ken kota o da muqaddiman jonŋa, muqaddimatul musannif, wa hakada a do khutuba ŋa gelli ke sunnan kitabi barkante, ken ŋa ni risala ŋa. Ken palle a ti, قال أبو محمد، Muhammadu haba a ti. Walakin, i ti yera ga ti qal a ti. Qal, o su ko manten ŋa tu nanti fi'lu madi ɲa ni. Kitaben parni joŋeya, a ken ti Muhammadu haba ti. I ti manna ga ma ɲa fi'lu mudari ŋa. Nanti yaqul. Nxa qal, i ti ke wa koyiniya, nanti kitaben ŋa a dabari a nan duguta. Idan, ku benu ga sagande ɲaani kamma gelli ke kitabe sharhundano ŋa rahimahumullah. I ti naam, a nan ti qal, a ti, a ra wa ɲaana a ga da risalan dabari nan duguta biran be a ni, a ri muqaddima ke dabari. Ken biren ŋa, a ga na ri ti fi'lu madi ŋa, ishkalun nta ɲaana ken noxon di. Hillandin xadi, a ra wa ɲaana a da fi'lu madi, a da ken ɲankandi fi'lu mudarun dingiran ŋa. Masalan, qala ke maanan ni kannan xa ga yaqul, a wa tini. I ti Allah subhanahu wa ta'ala wa ken ɲaana Qur'anan di. Allah ti, أتى أمر الله فلا تستعجلوه. Qiyaman ta mari hana. Nxa a maanan ni kannan xa ga a warini ri. Amma نزل الماضي منزلة المضارع. A ga ra fi'lu madi ɲankandi, mudaru ɲanka dingiran ŋa. Idan, i ra ɲaana ke be ga ni muallifu ŋa rahimahullah, a tere ken killa kamma, mudaru ɲaani nxa da madi ɲankandi a dingiran ŋa. Mana hirinte ɲaani, amma da hi danginta da ken ɲankandi a dingiran ŋa, ken ŋa ɲaana arabun xanne loxandi. Sikkandin xadi. A ra wa ɲaana, muallifu ŋa rahimahullah, a ga miri nanti wa risalan dabarini moxon be. A ga da moxon curondi moxon be, a ga paraxande maxa moxon be, a saxidu ya nanti kahini Allah demanden ŋa ke kitabe ga ti wa dabarini moxon be, i na dabarini kundu ɲa yi. Idan a ga saxudu i tanni, a xusantaxa a ɲa xo ho kitante moxo a na ɲa ma kite yimme hana. Idan i ti kusu ko humanten ni maniya, kusu hakene jabunu ɲe katta, ku benu ga ti nanti barmanda a ti qal. Ken palle i ti a ga ti Abu Muhammad. O wa tu sikko a na no. Hanan ni kannan xa ga yi al ism toxo. Masalan, Muhammad, Ibrahim, ken ni kannan xa ga yi, ken ni toxo ɲa yi. Hillandin ŋa ne wa tini ken da kuniya, toxora wangande. ما صدرت بأب أو بأم. Masalan, sasa o ga na ti Abu Bakri, ke be hakere ke ken toxora wangande ɲa yi. Walla o ga na ti Abu Umar, ken mani toxora wangande ɲa ni ke, Umaru haba. A xo sasa o ga na ti Ummul Khair, khairimma. Ke ga ni mani ya toxora wangande ɲa ni ke ya. Idan ho i ga na ما صدرت بأب أو بأم, i wa tini ken da ŋa ni kuniya. Fulana haba walla fulana ma, i wa tini ke da kuniya arabun xannen di, soninkan xannen ŋa tini toxora wangande. Sikkandin ni kannan xa ga yi al-laqab. O ku na ti jammu. Masalan, i da n ti ga na toxo yogo saga ŋa. Masalan, i ti Zainuddin, dina ɲambandana. He ga da n ti ga ti ke ya, walla Zainul Abidin. A ra wa ɲaana ti bexunden xa ga kara ŋa, i na ti mani, masalan, i na ti Al-A'raj, juguma, kundi menu xa wara. Idan, ken mani mandiya, sikkandi ɲa ha kene ke. Khulasan kama ken ŋa ni alfiya, a ti, واسما أتى وكنية ولقبا وأخرا ذا إن سواه صحبا. Ibn Malik a ke konni alfiya noxon di. Nanti ga na me ɲa an na kan moxo ɲaana, an na toxon pana ritini, ken da an na kuniya liti, ken palle an na laqab liti. Iskalun peti ke, iskalun ni kan nan xaxay. Muallifu ŋa rahimahullah. Ay mena du xiri nanti Abu Muhammad. I ti yala ke heti du jakkinde ɲa a dangani wa? Haxa ga da du jakki ayre. Ay mena du xiri nanti Abu Muhammad. O na ti la, jakkinde heti ke ya. A ra wa ɲaana seren ŋa, an bangete toxorawangandi toxo ɲa yi. Ken toxo soron na ken ɲa tunu dinan tan toxon xote ɲimme ya. A ra wa ɲaana ho a toxon, a toxon ni kan na ŋa Ismail. Amma Abu Umar soron na ken ɲa. An ga na ti Ismailu, Alla ya la na do deben ci. Amma an ga na ti Abu Umar, i wa ko i na ŋa noxu baane ŋa. Walla ken ga he, soron ta toxo ɲimme tu ma toxorawandi toxo ke a ga na koni. Misale da a na ken toxon ni Ismailu, toxon xoten ni ken ɲa. Amma hari an ga na daga sigi yimme sunka birandi nanti Ismailu wa yere, i nta tunu, ma an ga na ti Abu Umar wa yere wa. Idan a ra ɲaana muallifu ŋa rahimahullah, a bangeti kan nan xaxayi, ken ni toxorawangandi toxo ke yi, ken ɲa n ciga a ga ra ke koni yere nanti Muhammadu habati. A xo a ra ga ɲaana xadi, a ra wa ɲaana, ke be ga ni a kappa lemun ŋa, mana a xar lemun da hube tana, kun ɲa nda ke toxorawangande ro yere, ay me digame heti ke ya. Nanti qala Abu Muhammadin Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani, a ra ɲaana ay me digame heti ke jumla ya, a ra ɲaana a xar lemun da kappa lemu kun ɲa nda ke ro yere, idan a ke ɲimme golle heti ke ya. Idan a ra ɲaana yimme da koni, a ra wa ɲaana xar lemun xa da koni. Nxa hari yimme ga na koni basun ta ti ken ŋa. Warni a gemme sere loxe o na toxoranga, masalan lemina bicinne. O nanti Abu kada, Abu fulan, a wa gemme. A xo xirsi xoren xa, a ga gemme o na toxorawanga moxon be. A xo hari fasixi kafira a ga gemme o na toxorawanga moxon be. Masalan Abdul Uzza, o da toxoranga o ti kan moxo Abu Lahab. Allah subhanahu wa ta'ala yimme da a xirti ken toxorawangandi hoya. I da toxorawangande ni ho, a wa gemme lemine ndo xirsen cuda, a wa gemme o na muminin toxorawanga, a wa gemme kafirin xa o na toxorawangande ti hoyi. Ken peti iskalu tanay. Idan yere ke be hakene key, amanan peti nanta a da du jakiya. A ti qala Abu Muhammad, Muhammadu habati Abdullah, Abdullah a na toxo ŋa, benu Abi Zaid, Abi Zaid remme ga ni. Hube ga ni a haba ya, haben xa ga kuniyan ni kan nan xa ga Abu Zaid. Kuniyanu hilla ho maxa yere. Mana toxorawangandu hilla ho maxa yere. Lemme ŋa ken kuniyan ni kan nan ŋa Abu Muhammad. Muhammadu haba. Ken ni risala ngumen ŋa. A haba xa toxorawanganden ni kan nan xa ga Abu Zaid. Idan toxorawangandu hille ho maxa. Soxenta di risala ngume a toxon xoten ni kan nan xa ga Abdullah. Ma'ruf. Amma a haba toxon xoten ni kan nan xa ga. Honu ti a haba toxon xoten ɲa ni Abdurrahman. Honu xa ti la, a haba toxon xote ɲa ni Bilal bin Abdurrahman. Nanti haben toxo ɲa ni Bilal, Abdurrahman remme ga ni Bilal ya. Wala jaman na kan nan xa ga kamma, nanti a haba toxon ni kan nan xa ga yi Abdurrahman. Idan a kan ɲimme toxo ɲa na kan nan xa ga yi Abdullah bin Abdurrahman. Amma kuniyan ni kan nan ŋa ken ɲimme Abu Muhammad, Abu Zaid ni kan nan xa ga ken ni a haba toxon. An ga gonu ŋa le ga risalan sharhun noxondi watini mani, watini Abu Zaid ti. La Abu Zaid na habay. A ken ni kan nan xa ga yi Abu Muhammad. Idan a ti Muhammadu habati a toxon xote ŋa ni Abdullahi ya, Abi Zaid remme ga ni ken ŋa. I ta gonu ŋa ti na haba roxo lemme ga ni, mana haba tuguni lemme ga ni, ay menŋunan ka ci lemme ɲa ni. Ken ni xataw ɲa yi. Ay menŋunan ka ci lemme ɲa ni. Haba tuguni lemme, haba roxi lemme, ay me remme ɲa ni. Al-Qayrawani. Qayrawani ga n ke ga ni. Qayrawan, debe a ni a wa Maghrib. Mana Maroc. Warni muallif ŋa rahimahullah, a ken ɲimme baka Maroc. Wa hakaza bireno ɲa yi nan fati no ŋa. Muallif ŋa, o da konanda ken kota a sare Qayrawani, mana debe ke. I watini An-Nifzai walla An-Nifzawi, ken ni kan nan xa ga i qabila ɲa ni ken ŋa, Nifza ke, ken ni qabila ɲa ni. Amma debe ke men kan nan ŋa Qayrawani, a wa Maroku, a tuyinten ni. Muallifu ŋa bange, ken da ni hijira ŋa 300 do sino 10. Sahih, 300 do sino 10. Idan, ken da koy a bangay sasa, koy 1120 sine me. Make he. Idan, a da risalan dabari ken da ɲi hijira ŋa, 327 do sino 7. Idan, xo risalan dabare sasa na ɲa mani me ya, 1100 do sino 3 me. Warni 996 a da risala dabari ken ɲa miladiyan. Idan, ay me fati ken da ɲi hijira ŋa, 380 do sino 6. Ay gonu nati a do sino 7. Idan, a ga na ɲa sino 6 sasa, ken biren ŋa a fate sasa, a ɲaana 1040 do sino 4 me ya. Muallifun fate. Idan, ay me 70 do sino, 70 do sino 6, a da ken bira. Ay gonu ŋa wunki ɲa 80 ya. Wa hakada muallifun ŋa rahimahullah, a ɲi segume ɲaani mana ho ɲa maxa. Ay gonu ŋa konni nanti a na bure ŋa ɲi na habe rondini kota su, ay gonu nda ɲa 1000 dinare ya, ay gonu nda ɲa 1000 dirhame ya. Mana ay gonu nda ɲa kanŋe ŋa, ay gonu nda ɲa xalis xulle ŋa. I ti n xa a na bure jama kitade abada. A ga kitta moxo be a na taxandini kundu ɲi. Jakka ma ɲera a na bure ndi abada. Ma ay gonu ŋa konni nanti kome be ga ɲa maxa, sine mpakken kome ɲa ɲa maxa. Mana sine ŋa n xawa gemme kota haqqe be kome be ga ɲa maxa wa kiɲe kendi. Kome su ga di, ken ŋa doroke kinne lenka farlancallun karagi sallinti ken ŋa, a wa ken doroke sadaxini sere tana ya. Wa hakada, a ɲi kebe ga ni tuwano ŋa, a ɲi kunde mana siri siri, ma har tuwano ɲugano ŋa, a da kulle ɲaxarun moxon curondini halla ti kanŋen po gabe ŋa. Idan, ala kulli hal, a suren ken da nuxudun xullaxu, haddith wala haraja. Masala ken diya, nuxudun xulle ɲa ɲi, wa hakada sere sire ɲa ɲi. Wa hakada, a dan ke kitabe be hakene key, mani na nuxudun xullaxun koyno ya, koy sha'irun ga da a koni moxon be. Sha'irun ti: جاء ابن زيد وطاف بكعبة لقارئيها بالعلم والمال والدين، فكن حازما في حفظها ودراسها لعلك أن تحظى ولا ترضى بدون. Muallif ŋa rahimahullah, ga di risala ndabari haqatin be. O da konanda ga risala ndabari na unga sino 17 ya. A halle na risala ndabari hi halla daga hijunga. A ga daga hijunga da risala ŋuti kitten na tawafu ɲana Alkaba yori tay. A ga da Alkaba yori ti risala ke biranbe, a da Allah ɲaga nanti sere su ga na ke risala xara, walla sere su ga na ke risala durusiya, manga da tuyindi soro ɲe hinu sikki walla ɲaga na na kun kinanga. Tuwaxuna hante ke be gan kiɲa arjanne walla ɲaga na na ken kinanga. Hillandi na bure an ga nta jongini serey, i walla ɲaga na na ken kinanga, ande pasan na ken kita, an na maxa jongi serey. Sikkandi dinan po serey, walla ɲaga na na ken kinanga. Muallifu ŋa rahimahullah, a ga da Alkaba ɲa ni kitabe ɲore, a duwa xaranga non dangani tuku sikkiya. Tuwaxuna hante, a do na bure, a do dinan po sire. An na maxa ro, bi a do hilla kappe sudi. Rahimahullah. Idan, ken ɲa hakena ga ti Alqayrawaniyu, Qayrawani ga n ke gani mana, a debe ɲani ken. Radiyallahu anhu, Allah ga na dunŋe bakka maxa. Mana, a ken ga digamu benu do gollu benu ɲana, yella Allah ga na dunŋa maxa na kun gollu raga, wa ardahu, yella Allah ga na dunŋandi, mana yelle Allah ga na ga tuga ti gollu kuyi na tuga de kine na arjanna kina ga ga dunŋene ti kunŋa. Mumini kallen palle an gollu Allah ga na dunŋe ti ya, xeeri xoore ani kenŋa. An da dunŋe tan gollu ŋa wa arjanna kinnaŋa, an xawa dunŋene ti arjanna ya. Sere su ma ro arjanna da an ga nimisi nanti n ke gollu ɲi ga an xawa ke kan muɲedi, ken diga mentano. Idan radiyallahu anhu, yelle Allah ga na dunŋe bakka maxa, yelle Allah ga na digamun da gollun da du doxoto ullaga, na tuga ti arjanna yi, wa ardahu, an da ke ɲimme dugandi. Mana an da tuga de kine arjanna noxon da ga dunŋene ti kebe ya. Idan ken pale a ti, alhamdulillah. Tiga in tuka humanten ŋa, ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala dangani, kahene xanu ende darontaxun ŋa. الذي, Alla ke be, ابتدأ الإنسان, a ga da hadamarenmen tagen joppa, بنعمته, ti i neeman ŋa. Tigen ŋa Alla danŋa ni, Alla ke be ga da hadamarenmen tagen jonŋa ti i neeman ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na liŋa da nta hadamarenmen me debarini. Mani n bakka di? Idan, a ga da hadamarenmun taga, neema do fasanŋontaxu a hay kene ke ŋa a ga da ɲo danŋa ni. Awa jabinten nta kamma. A halle na ken neema xoore ɲo danŋa ni, yala o n xawa na ken tagandaana batuwa na kufi neeman kamma, ma o n xawa na fi surunŋalla. Idan, muallifun dan ke digan biccinne be ha kene ke digan xoore ɲa ni. Tigen ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da, a ga da hadamarenmen tagen joppa ti i neeman ŋa. Mana a ga da hadamarenmen taga ti i neeman ŋa. A neeman palle, kolla na tini xaalisi ŋi n ke haba maxa na Alla ga di n taga. Kolla na tini n ke haba ga na almami ŋa na Alla ga di n taga. Kolla na tini ke haba ga ni degume ŋa na Alla ga di taga. Alla yimme an da du toxi neeman di na hadamarenmen ŋa na taga. Wa hakada ku benu ga muallifu ŋa i ga sehena kamma. I ti kam moxo ga na ken ŋa ti ابتدأ, Alla ga ti وبدأ خلق الإنسان. Manna ga ma ti الحمد لله الذي بدأ الإنسان. I ti manna ga ti ابتدأ. O na ti naam, ishkalun ta ke di. Qur'ana da بدأ koni. Amma Arabun xanne lugan noxondi. ابتدأ, a do بدأ, a do خلق, a do ذرأ, a do برأ, بمعنى واحد. Ku su ni mana baane ɲa. Ke su ni mana baane ɲa. A da hilla ga di wajibi hoto kamma nanti o nda sehene Qur'ana ga ra moxo be ko maxa bugu ken kamma. Iskalu heti ken ŋa. I ti mani ni Alla ga da hadamarenmen xiri nanti الإنسان. Hanan gumun ti i ti لظهوره, hadamarenmen bangayen da. Warni jinna num muxunte ɲa ni kona Qur'an kamma hadamarenmen. Ay gonun ti لنسيانه, a mungeyen cabu da ni Alla ga ti الإنسان mana mungana. Ay gonun ti لتأنثه, hadamarenmen xidi haten danŋa ni. An baane ga na taxu xide ŋa, ŋa soro li sikki ga na ka ŋa ga na masalan jonŋa. Idan i ti ga xida insanu ni kannan xa ga yi xidi hatano, mana ku benu ga xide n bakka me i ti masalan ŋa. Ken palle, sharhun na non ti kam moxo, i ti وكلها موجودا في الإنسان. Ku su ko humanten ŋa, i kitanten ŋa hadamarenmen di. كلها موجودة في الإنسان. Hadamarenme a na sella ɲa yi. Hadamarenme a wa mungunu xadi. لا يضل ربي ولا ينسى. Ko Musa ga ra kuma ma alayhi salatu wasalam. Hadamarenme xadi, an baane ra nta bada ɲaana, ma sere a ɲi hube ga xiden banŋa. Ke a ni ga ti mani ga ti الإنسان. Amma muallifu ŋa rahimahullah a da kombanjonŋa. Man xanŋe ngiro do ahlul kalami naxa. A ga ti بنعمته, ti a neeman ŋa. Kan neema ga ni ke ya. Watini ke a danŋa ni raddu hana risalan noxon. O do ahlul kalami naxa. A ga ti ti a neeman ŋa. Ahlu sunna wal jamaa, i kun ti ke neema ni kannan xa ga yi, نعمة دنيوية, ke ni dunan neema ɲa yi. لا دينية, diinan neeman xo ni a he. A ga ti a ga da hadamarenme kahirun do silamin cuwa di. Nxa a ga ti بنعمته, a ga da hadamarenmen tagen jonŋa ti neeman ŋa. Ahlu sunna wal jamaa, i ti ke ni duna neema ɲa yi. Kahiri Alla wa yiganden kinna ŋa, a da kini a ga. Saxura ka ŋa ken kitta, mobili a ŋa ken kitta, ho ho nda minna ŋa kitta. Amma ke be ga ni seru so ku tonŋu ma ŋa, a nta ken kittan condomen ŋa. Amma mumini, ken ɲa neema ni duna neema do laxara neema. A na duna dun neema nga ben kina ŋa, a ŋa mobili nun da, a ŋa saxura suru ŋa, yaxaru ŋa maxa, ho ha maxa. A na sagana silamaxun xa neema ɲaŋanda arjanna, a na ken kita kallen palle. Idan ahlu sunna wal jamaa, i kun cigi ke a kamma. Amma Mu'tazila, Mu'tazila ti ayi, i ti Alla da neemanden ɲa silamin do kahirin cu kamma, diinan neeman do duna neeman cu. I ti Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ɲaana kamma na be su kanda. Hadamarenme ɲimme an kafirna on xa ken ga Alla da be su kanda. Nanti xo a da silaminun baane kanda, kafirinu ŋa da kun cankundi, kun ti ay kempe. Alla ga nemanu ku hilli duna neman do laxara nema da kini be su ya ma hube men dabari a tanni. Walakin Mu'tazila ni koni hana. Nga kayfini yemme nga kebe ga risalan qarna ga ahlul kalami tun. Mu'tazila, i bugu kannan xaxayi kama hillandin joŋade. Mana hijiran kama hillandin joŋade i bange kenye. I ni Al-Hasan al-Basri xarle muɲe. Busra. Sere hana hana be ga bugidi, ken toxo ɲani Wasil bin Ata. Ken palle Amr bin Ubaidi kahay. Al-Hasan al-Basri, a gi xaranŋunden noxondi, i da tirindi nanti sahabanu benu ga da me gaja. Al-Hasan al-Basri a ti i da me gaja, i da junubu dabarin xa toujours islaminu ɲani. Junubu xoore ɲaŋana Ahlu Sunna wal Jamaa ga kebe kamma, an ga moxo dabari kebe ga mbugandini silamaxun da, an ga da junubu xoore ɲa dabari, toujours islami ɲanan. Amma bugu silamaxun noxondi xana. Wasil bin Ata, Hasan al-Basri ga da ke kona ti la, ta maxa ken digame ko. Sere su ga da junubu xoore ɲa ken peti islami xadi. Al-Hasan al-Basri a da dalilun putu. A ga da dalil putu, Wasil bin Ata la to baka xarlan. A daga tettenŋa. A ga daga tettenŋa, Hasan al-Basri xarle ma tana ɲono Amr bin Ubaid. Ken xa daga ka Wasiliya. A ga daga ka Wasiliya, i ti kebe hay kene ka ga diga benu konnu ontadi. Sasa o kuna wutu duma ga aqidanŋa. Sere su ga da junubu xoore dabari, o nanti an ga yanqa dingira silamaxun do kahiraxun naxa. Silami hetanŋa, kahiri hetanŋa. O na kaman xirikeya. O nanta a ga yanqa dingira silamaxun do kahiraxun naxa. Ken palle o na sabatindi nanti Alla maxankutu kunni garenɲe. Ho gana Alla maxankutu antay. O gana tawa mugini, o na ta mugunŋa na ɲa nta mugini tay. Tuwaxunŋa maxa na ɲi na hanta tuwaxu ke. O na maxa gani maxankutu o na sunna kari. Ken palle o nanti Qur'ana, ken ni Alla digan xanne ti taga hoɲan. O nanti qiyaman kota nanti xanjonde, xanjonde ntano gare ɲeni kenŋa. Hi gabe, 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 gabe. I di moxon curondi ken kamma, i jamaŋa gabona gabon. Ma Harunu Rashidi haxatinŋa, Abul Huzayli, kelli bange, ken ni dangani tuwanay. Ken da kitabu hilli dabari dangani. Ni mazhabin dabari. Muminunun maxa lemanankaxun gondomanun ni tummuway. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Muminunun maxa lemanankaxun gondomanun ni ku tummuway. Tonŋondi ti Alla. Ken ho hana. Tonŋondi ti malikanunŋa. Tonŋondi ti Alla ga da kitabu benu yanqandi. Ken palle tonŋondi ti xefarunŋa. Tonŋondi ti qiyaman kotaya. Tonŋondi ti rakutonŋa a ho burenda ho sirenco an nan tu giri Alla yi. Idan, Ahlu Sunna wal Jamaa maxa, faren da ko a koni hadiya sahanten noxondi lemanankaxun gondomanun ni kuway. Nxa i kunti sasa, i ti o ku Mu'tazilanu, i ti da Mu'tazila mani ga lato ba, nan cure, baka Al-Hasan al-Basri taxurakeya. I ti o ku Mu'tazila, o nanti silamaxun gon lesulunu, ŋa do lemanankaxun lesulunu, o kunti karagwani tummu hedi. Wa hakada kun karage o na ti ho hana ni kannan xaxayi, at-tawhid. Tawhid ni lesuli hana. Lesuli hillandi o na ti al-adl, telenŋontaxu. Lesuli sikkandi o na ti al-wa'd wal-wa'id, ay gono na ti infadh al-wa'id. Lesuli naxatandi o na ti al-manzilatu bayna al-manzilatayn. Lesuli sikkaragandi o na ti al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. O nti kuwa da silamaxun lesulin ni kuwayi, lemanankaxun xa lesulin ni kuwayi. Ku digamu be hakene ke digan curun duru ɲa hewa. Amma i wure terinka yi kum maxa aqida be kamma. I ga ti ho hana, o nti silamaxun lesulin ni tawhidi ɲa. Ahlu sunna wal jamaa maxa tawhidi ni sikkuwayi. Tawhidu rububiyya. Kamani gankaxun tawhidi nanti Alla ndo su ko humanten taga, ya no warja gana. a ya na sahando o kinnoy. Hillandi tawhidul uluhiyya. Nanti o sun xawa na Alla batu. O sun xawa na warjaxen do lemmen do sahando hube tana muraye. Sikkandi tawhidul asma wa sifat. Toxonun do maxankuto a ga ra toxo be sabatindi do na sabatindi a ga ra kebe xa toxo na xata. A ga ra maxankuto be sabatindi do na sabatindi a ga ra kebe xa toxo na xata. Tawhidi ni ke ay ahlu sunna wal jamaa maxa. Ani ke ay xa. Amma i kun maxa tawhidi ni kannan xa ga ya. Nafiyu sifati, Alla maxankuto ni xa tawuntintano ŋa garu ɲen. Hillandin ni kan ŋa tawhidin ni kannan xa ga yi, o nanti Alqur'anu makhluq, o nanti Qur'ana ni tago honye. Alqur'anu makhluq, o nti Qur'ana yete Alla digan xanne, Qur'ana ni tago honye. Idan i kun maxa tawhidin pay kene ke ay. I digame ke manan ni ke ga ti tawhidi ɲani. I kun maxa Alla nta ɲana islami man nanti Alla maxankutu kuni gare ɲa. Alla nta ɲana islami man nanti Qur'ana ni taga honya Alla digan xanne. Ken islamaxun gondo ma hana i maxa. Hillandi i ma ti al adl telongontaxu. Antini ko xada telongontaxun ciren na ga tina buren. Nxa i kun maxa telongontaxun ni kannan xa ga ya, nafiyul qadar, rakuto ŋa na ken xata bakano ŋa. Nanti Alla an da xeeri la kutu ke da, a ya an da bone la kutu ke da, i kun ti ken tano. Alla do tagan xara kutunden tano ŋa. Kebe ga lingi kebe da ŋa ken dabarini ta. Nanti Alla da watte la kutan ken da, a da xalisi ŋa be la kutu ke da, a da kasore la kutu ke da, a da almamaxu la kutu ke da, i ti ken tano, rakuton tano ŋa. Wadah. I kun ti rakuton tano ŋa few. Rakuto i tan na maxa kati ken digame ŋa few. Rakuton tano ŋa. An nan ti mani Alla do tagata a ɲeme. Hube ga hube ɲana an na ken ɲa ɲan. Xa nanti Alla da ke rakutu maxa kati ken digame. I kun maxa ŋa na ti rakuto ŋa no islami hetan ŋa. Lesuli hillandi, telongontaxu ken ni kanna ŋa manan na rakuton xata bakano nanti rakuton tadi. Kebe ga dan kita linga ɲimme a dangani ta ɲeme. Idan, lesli sikkandin ni kannan xa ga yi, alwa'd wal wa'id, an da linga nda, an na ti infadul wa'id, Alla ɲinandun karande. Nanti Alla ɲinandun karana, islami a me soxini kendi wa, warna Alla nti ɲinan coxini. Nxa i kun xallen manan ni kannan xa ga junubu xore ɲaŋana, an da ro imbe nda dumena da an ta bakka. Khulud ahlul kabair fi nnar, i kunte, i ku ɲina ke manan pay kene ke ay. I sere so an ga na ti junubu xoren dun ke ŋa na ro imbendi, a halla wa bakka imbendi ti xanjonde ya, walla a junubunu ŋa na ɲeme birambe a bakka imbendi nan daga arjanna i ti islami hetan ŋa. Manna sabatinde a nanti sere su ga ra junubu xore ɲaɲa, an ga na ro imbendi an taxa bakka di. Idan Qur'ana do hadisa nda kebe sabatindi, junubu xoren dun ke Alla rawa yampanan maxa, xanjondano lawa ɲana, ke su ga ma ɲa annabiyan junubunun ken panga inda ɲeme kotan be an ga arjanna. Ahlu sunna wal jamaa na ke a kamma, Qur'ana do hadisa nda ke a sabatindi. I kunta ŋa na ke sabatindi islami hetan ŋa. Man nanti a junubu xore ɲaŋana rono imbe ɲa di. Ille suri naxatandi, i ga ti almanzilatu bayna almanzilatayn. I ti sere be ga na junubu xore ɲa, o maxa ti kahiri ɲana kamaŋa, o maxa ti islami ɲana kamaŋa, o nta wa yanqa dingere islamaxun do kahiraxun naxa. Idan, ken ŋa no wa? Ken tano ŋa? Ken tano few. I kun ma ke a koni wa? Xarijana xa di xara ken kota. I kun ti junubu xore ɲaŋana ni kahiri ɲa direct. Murji'a, i kun ti junubu xore ɲaŋana halli na sedu sohonko. Mumini ɲa koy Jibrilu moxo xo, Muhammadu moxo xo, Mikailu moxo. Idan, ahlu sunna wal jamaa da ku sikki su, i da xawarijanu garandi, na murji'a garandi, na mu'tazila garandi, i ti junubu xore ɲaŋana, junubu nti a ni xa ma bugu islamaxun noxondi. Idan, ken ɲa ni ga ti almanzilatu bayna almanzilatayn. Karagandin ni kannan xa ga yille silinun ŋa, i ti al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Na me ɲamari ti hisirontaxun ŋa, na me hata baka xoni himmaxa, kontini ke ma ɲa. Nxa i kun manan ni kannan xa ga yere, i manke ŋa na ɲonge, walla ga na toɲangunde ɲa, i ti o n bugu a kamma, o na kahanu ŋutu, o na gaja, o n maxa toxonon. Faren xa ga ti sallallahu alaihi wasallam, i manke ŋa na ɲonge, A ga na toɲangun, o maxa buga halle, ma ganta o ga na ŋara gara kahiraxu bangante ɲa haxatin be. I kunti ayi kentano. A ga toɲangundi walla a ga ɲenge honne ta, i mankaxun taxa dangani, o na kahanu ɲoto, o na gaja kita, sere be ga na tinta kaŋutu na gaja kahiri ɲana ŋa silame taŋa. Idan, i ga lummanan pay kene ke. الأصول الخمسة عند المعتزلة: التوحيد، العدل، الوعد والوعيد، المنزلة بين المنزلتين، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Idan Mu'tazila na ke ya kamma. I ti nanti qiyaman kota hawdu nanti warlaxen ŋa faren maxa, i ti gare ɲani warlaxen nta faren maxa no ŋa. An ga na tongondi tay nanti warlaxen ŋa faren maxa silami hetan ŋa. An ta no ŋa few. Idan i hi gabi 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 wa no ŋa. Manno ga da koni warni i hi gabe ɲa hakene kay, صاحب الرسالة رحمه الله, a ga sagande ɲani kamma i hi gabi gabe di, ke hano gara honne koni Mu'tazila non xibaren di lenki. Idan Mu'tazila non timani, i ti Alla da nemande ɲa kahirin kamma dinan neman ŋa do duna neman ŋa. Ay manda kafira hon koni a gara di tanni. Ahlu sunna wal jama'a ti ayi, Alla da nemande ɲa kamma ti duna nema ɲen xa dinan nema makke ɲaŋa dangani. Ahlu sunna ti Mu'tazila dangani. Alla ti, "ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة." A ga linŋo Alla da na xa su ɲa ummato banen ŋa, dina telenŋonta banen kamma. Ke da koy nanti mani, Alla ma nema ɲi dangani dinan neman ŋa. Mu'tazila ti kunda ke Qur'ana ŋa ya ŋarin xiwa fasarni hotanay. Nemanun pilli su Alla di ɲa kahirin dangani. Idan muallifun pay gara sagande ɲi kamma, a ga ti بنعمته, amanan ni kannan xaxa yere, a da te a neman ŋa, silamin ŋa, dinan neman do duna nema, kahirin ŋa duna neman bane. وهكذا Ash'ariyunun xaxa, Abul Hasan al-Ash'ari, a xaxa di jama, i kun xaxa da digame tana ko. I kunta Alla ma nema su ɲa kahirin ken danganiya. Ama duna nema ɲa da, ama laxara nema ɲa da, nema su nta maxa no ŋa. Idan ahlu sunna wal jama'ati Ash'ariyanun xaxa dangani. I ti Alla ti Nuhu qissandi, "فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون." Xa da Alla neman cimma, kudo a ga kunŋa xa na taxi darkite. Ke da koy nema yugo a ɲaŋa Nuhu soron dangani, i di kafiraxu su kaw manto. وهكذا Salihu soro Alla ti, "فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين." Ke xa da koy mani nema ɲugo a ɲi dangani. Qarunu xa ga soronta dangani, "وأحسن كما أحسن الله إليك." Qarunu di kafiraxu su Alla da mani ɲa, Alla da nema ɲugo a ɲa dangani. Idan, neman bangen ŋa, groupe nu sikki a hayno. Mu'tazila i kunti, Alla da nema ɲa muminin do silamin cu dangani duna nema, a do mani, a do dinan xaxa nema, hube nalimi kebe da an na ke ɲa ɲanata. Ash'ariyunun ti la, kebe gani kahirin ŋa Alla ma nema su ɲa kenda duna nema he laxara nema heti. Kahirin xa saxa climatiseur noxondi, yaxadin cire ŋa maxa, mobili sire ŋa maxa. Ke su da an ken ti Alla ma duna nema ɲa kenda ŋani. Ahlu sunna wal jama'a kulli sigi do mena gane. Addini al wasatiyya. I kunti soronni hillo ay. Sere bane Alla da nema ɲa kenda duniyawiyya wa diniyya. Dinan xalla do duna xalle ken ni mumini. Amma kahiri duniyawiyya, dunan xalle, Alla da ken nema ɲa kahirin da, nxa diniyya, dinan nema, ama ken ɲa kamandanga. Idan yera ga ti, ابتدأ الإنسان, a da hadamarenmen tagenga, a da ken jonga, بنعمته, ti i nemanga hadamarenmen kamma, a da sagande ɲa Mu'tazilan kamma, nan cage xadi na sagande ɲa Ash'ariyunun xaxa kamma. Ken palle, قال رحمه الله: وصوره, a da hadamarenmen cewragankaxu, في الأرحام, saxeren kanundi. Saxollen kanundi. الرحم, ken ni lenka bane. Arham ni kannan xaxa lenkanun gabu gabu. A da hadamarenmen sewragankaxu, في الأرحام, saxollen kanundi, بحكمته, ti a tuwaxunŋa, walla ken ga he ti hikimaya. Mana ta a hikimanŋa. Maxa ti, ti araneyenŋa, maxa ken koni. Idan kebe hakene kayna hadamarenmen ŋa na sewragankaxu saxellen kandi. Tonŋu ɲa ni, a ɲa kagume nan kagume, a ɲa nda kappalle maxu ɲa da batte a ga da warjaxen kita. Ken ni tonŋu ɲa. Nxa a ɲa na lemmen nuxunden da tarun da somon da in kollon da barni nowa. Ken ni Allah, kona sewra gan kaxundon ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ni ken ŋa. Amma yere a ga ti bi hikmatihi. Ay gonu nda ɲa kannan xaxayi, i ti muallifu may gan xawa konni kundu. I ta ɲi gan xawa tina wa sawwarahu fil arham bi qudratihi. I ta ɲi gan xawa ke a konni. A da hadamarenmen sewra gan kaxun, saxollen kanundi bi qudratihi ti iranen ŋa. Idan, o na ti muallifun ga da ri ti moxon be an xawa ke ɲa moxo. Bi hikmatihi, ti a hikiman da a tuwaxun ŋa. Hadamarenmen pay ken Allah ga da sewra gan kaxu, a da sewra gan kaxu ɲa moxo su a da gan xawa. Kitten gan xawa noqu be, tan gan xawa noqu be, nuxunnen gan xawa noqu be, taron gan xawa noqu be, yaxen gan xawa noqu be. Rane banen nta sikki seren ga ke ɲaana. Manin cigi ke ga ɲaana, tuwaxun do hikima ɲan cigi ke ga ɲaana. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaxun ŋa dangani ti hadamarenmen pincu su ka humanten ŋa, hari a ga saxellen kan noxondi, ta dan ken tuwaxu ruginte sababun ŋa, a da sewra gan kaxu noqu be do ɲa moxo be gan xawa. A do defa gan xawa, a do gido gan xawa, a do hohon dambinne gan xawa. Wa hakada dan ke be hay kene ke nema xore yani. An ga na taxu sasa an na miri. Tiga ŋa Allah dangana dinke sewra gan kaxu ni ɲa ke ɲa moxo di. An ga ɲa kame sere ŋari ɲaŋe, mangara sere ŋari duna di, an xa ga ken jinna ɲaana xay. An ga ɲa kame sere ŋari ɲaŋe, an ga sere go ŋalla duna di, an xa parampara ken ŋa. An ga ɲa kame sere depe, an ga sere ŋalli, ken xa kay ɲaana xay. An ga ɲa kame sere binne, an ga ho ŋalle, a tibabun na ɲi. Makaye. A ga dan taga nan ɲa taga ɲa moxo su di, nan cawra gan kaxu moxo su di, a tiga ken kamandan. Allah subhanahu wa ta'ala tiga ken kamma. War na ɲimme seyen tan dudi non ŋa. A ga liŋa dangana nan taga ɲa moxo tana da Allah nta hohon dambinne bakka di. Amma a dan ken taga ke ali hala sire di, ke ɲa moxo sire noxon di, Allah be ga dan taga ke ɲa moxo di, yala an nan xawa ken bane a bata man nan xawa hotana kapay. Wa hakada a ga ti wa sawwarahu fil arhami bi hikmatihi, a da hadamarenmen cawra gan kaxu saxellen kanun noxon di, ti a hintuwaxun ŋa do hikiman ŋa, a da sagande ɲa raddun ala tabaina. Hona no watini at-tabaina, o wa xarana tawhidun noxon di. Kun xa ga aqidan ni kannan xa gay, i ti nanti Allah da ke taga walla Allah da ke ɲa, i ti ken tano. Hoho ɲaana kundu ɲa i ta. Nke ma din cara kundu ɲa, n xalle mun cara na kundu ŋa, tagandanan tano ŋa ra, kutundanan tano ŋa, hoho ntano, kallen paxati ŋa na kiɲa, an kalla kundu ɲa, hon tano a gan karni. Kun xawano ŋa. I watini kunda at-tabaina. Yani dina nu gona na ŋa na tawhidin xara. Allah ntay konno ku sonin xara, i watini an turiya. Kun toron xawano. An ga da xalisin kita, a kite kundu ɲa tanni. Alhala ɲan taba moxo ɲani ke ŋa ta, an ga da xalisin kita. Watte ga dan kita ra kutundanan tano ŋa taba moxo ɲani tanne, watte ga dan kita kundu ɲa ta. Hinya moxo ɲani. Idan a ga ti wa sawwarahu fil arham, i kun maxa hadamarenmen cawra gan kaxu saxellen kan di, a ma ɲa ti Allah hikima da a tuwaxu de, a ɲa kannan xaxa ala tabiatil hal, alhala ɲa moxon kamma ta. Idan a ken pay ga da sagande ɲa kun kamma, nanti mani bi hikmatihi, a da hadamarenmen cawra gan kaxu saxellon kanun noxon di, ti a hintuwaxun do a hikima ɲa. Taba heti kundun ŋa. Haqatin kiɲe. Mora wada. Ha? Xa sehe jonŋe di te kunun na maw. Fasulu ŋa kane. Ken palle a ti, wa abrazahu, a da hadamarenmen bugandi, ila rifqihi, kata a newoyen ŋa, ko newoyen ŋa. Mana Allah da hadamarenmen bugandi, kata Allah subhanahu wa ta'ala hinnen do newoye be a ga ɲa hadamarenmen danŋa ni. An ga na bugu saxellen kan noxon di, a lini katta maniya duna di. Xeerin duru an parini katta ken ɲa yi. Hanan ni kannan xaxaye, an na ri hanka surun nan kita saxellen kan noxonte ɲene. An na ri yuruwayindi nolli xinte ɲani. An na ri xuren kamma bitanbinnun cikki a na me kamma no ŋa. Idan alli katta Alla hinnen da newoyen ŋa mamar katta yi. Ay gonun ti haw ke sagene katta kannan xaxay hadamarenme ɲimme. I kunti wa abrazahu, a da hadamarenmen ŋa a da bugandi ila rifqihi, katta hadamarenme ɲimme hinnen ŋa. Wado hada, mana hadamarenmen ga hinne be kitta dunan ka ke noxondi, Alla da bugandi katta ken ŋa. Nxa kona hinne ke kinneyi, toujours Allah subhanahu wa ta'ala ni. Mana haw ke sagiranta digamen na kenye. Idan, a da hadamarenmen xaxa bugandi katta maniya, katti a hinnen ŋa. Rifqun ni kannan xaxaye, hinne den noye be, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲa hadamarenmen dangani. A halle na ri ti, a sage xadi, na hi gabe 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 ɲa dangani, dunan ka ke noxondi, a na ɲi kumma ɲa dangani, saxellen kan noxondi. Ken palle a ti, saganden pay ga ɲa yemmun kamma, kubenu xaxa, i ga duna ɲana xoy hitana. I ga duna newoye ke da hube tana ɲana xoy kun ŋar jaxe ɲagani, sage ɲa katta kun cankinto xaxaya. Nanti kon nan bugandi katta ke hinneya, katta ke newoyeya, Allah subhanahu wa ta'ala ni. A ga linga dangana an na kara saxen noxondi no ŋa, mani mbakadi, lemina gabe ma kara saxen noxondi no wa. Idan a ga dan ken xaxa bugandi mangar nan giji men katu nan tinke man nan ganta kufana. Est-ce que kun kama nun kada ho a ɲayi wa? Nxa dara kutu nanti kun puru ɲamba ka saxen noxondi. Hono a da dara kutu nanti kundi ma nurono xaburu ɲadi. Lemmu ɲugono a di do saxen cu a kalle wi burnu dome xaburan noxondi. Idan a ga dan ken bugandi, alli ke duna dan ko hanga mangarni na yaxaru ɲaxi nan taxu nan giji men katu, nema xorani Allah subhanahu wa ta'ala ga da ken ɲandangani. Ken ɲa na ga ti wa abrazahu, a da hadamarenmen bugandi, ila rifqihi, katta a hinnen do a newoyen ŋa. Wado hada. Rifqin ni newoyen do hinnen ɲa. Wama, a da hadamarenmen bugandi katta hon ŋa. An na konni kundwa. Wama ke. A do a da hadamarenmen, wama, a do a da hadamarenmen bugandi katta hon ŋa, yassarahu, a ga da ken newondi, lahu, hadamarenmen dangani, min rizqihi, gella ken ŋa Alla warjaxen ŋa. A do a da hadamarenmen bugandi katta hon ŋa, ho ke be Alla ga da ken newondi hadamarenmen dangani gelli Alla warjaxen ŋa. Ay gonun ti rizqi, haw ke sagene katta kannan xaxay hadamarenmen ŋarjaxe. Amma kona warjaxana Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wama, a da hadamarenmen bugandi katta hon ŋa, yassarahu, Alla ga da ken newondi, lahu, hadamaren dangani, min rizqihi, gella ken ŋa Alla warjaxen ŋa, walla ken ŋa gelli hadamarenmen ŋarjaxen ŋa. Alla dan bugandi katta ke warjaxe duna di. Saxellen kan noxondi, a ɲi birene kannan xaxay sumpun kaccen bane. Sasa a dalliti, an ŋa birene kannan xaxay saxen konbonun pilli. Ɲimu hillana konbonu ku noxondi, ɲimi bane ke ken ni vitamine ɲe, ken ŋa sahando higabe kinnan ŋa. Bane ke ken ŋa dullen do daxun bakkan ŋa. A sagana konbo jixati ke ɲa, mullen paxati ŋa a tay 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 ɲani. Amma kinen paxati ŋa konbo jixate ke a mulle ɲani. Nan caage xadi na hoho ndan binne ra dangan xawa hatajin kebe ya. Sasa ni docteur nun pakire ŋa kiɲa di, nanti lemine ŋa na sare tan xawa na xasu tummi ɲa, na ɲa ma hoho ndan binne i ga, nanti ken ɲa sire na dangani saha ŋa, maxa tanga itte do hoho ndan binne kine, nanti konbo jixati, ho gani itte ɲe, ho gani vitamine ɲa, su ko humanten ŋa di. O na ti naam, ke wo ko kitabun da dalla. Sasan xibare iti ken ŋa. Idan konbo jixati kebe hay kene ke yaxaru ɲugonu wana, inta dungana leminen cugundini ken ni xataw ɲe futunde ɲan ken ŋa. Leminen cugundiya. Sahare ndo hi gabi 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 ana konbo jixati ke noxondi lemine ŋa na suga ga kitta. Ama nan peti dulle ndo daxun bane a bakkay. Ana saha ɲa kinne. Wadih? Idan, konbo ŋa na kuti biranbe warjaxo hille ti ken ŋa wa, warni saxellen kandi warjaxan killi bane ani. Sasa konbonun pilli ɲa kannan ŋa warjaxo hilli. Ken palle an na ri duna kita awan kane. Kambundi ho ŋa no, kiɲindi ho ŋa no, mini ho ŋa no, susundi ho ŋa no, moxo be ga linganda su ko humanten ŋa. Idan ken ŋarjaxe be hakene ke konda ken ŋarjaxe kinan ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala nda ke warjaxe kinan ŋa. Ma an giji mun katu nanti nga commerçant un tuwa walli nga ke tuwani la. Ke warjaxe be hakene ka ga newandi, an ta xoto sere su yugo a xudi, an ta xoto sere su commerce a xudi, Alla nda ɲandangan. Amma ke wa sagande ɲana konu kamma, Mu'tazilanun kamma gadi. Dingiro hilli. Ahlu sunna wal jamaa ga kebe kamma, i ti warjaxun ŋa kun taxandinte ɲen. An gan xawa warjaxe su kitta, an ga na ni saxellen kan noxondi, malika kebe gar ni yonkin pute, Alla malika ke ɲamarna nan ta na ŋarjaxen cu saha. An gan xawa na hoho mini duna di, an gan xawa na hoho yiga duna di, an gan xawa na hoho mara, hoho ha ga na ŋarjaxen ŋa, malika ken cu sahana. An ga na ɲa Alla mbattana yi, honta jidini ken ŋarjaxe ya. An ga na ɲa Alla nkutana yi mexa yi, honta jidini ken ŋarjaxe. Alla ga dando warjaxe be taga ken ɲani tan. Ahlu sunna wal jamaa na ke a kamma. Amma kebe ga ni Mu'tazila, i kunti ayi hinta ken ɲa moxo di. I ti sere ga na ɲa Alla mbattana ŋa, an ŋarjaxe ŋa jidini. Amma an ga na ɲa Alla nkutana ŋa, an ŋarjaxe ŋa naxasini. Idan, Mu'tazila ya, i re xadi do sawabanta dome. Faren da kone hadiya sahanten noxondi nanti gelli lemme ngallen kan noxondi. Malika ŋa ɲamarni ti hinati sahanden ŋa warjaxen ŋa noxondi kunti ay. Warjaxen cahe a nan duguta. Ken biren ŋa halalen mundu, sababu ɲa de halalen mundu. Maxa ro harame da, an na tu haranga na ro harame ɲa di. Maxa te siraburin golle, maxa te dorogu golle, maxa te hoho ndamminne ya. An na ta ŋa ɲa hoho warjaxe ke noxo an na ke ɲa di. Warjaxun cahe a nan duguta, inta jidini ta ɲa mumini, inta naxasini ta ɲa kafiriya. Idan, sagande ɲa Mu'tazila xa ga kamma. A ga da kebe warjaxa, a ga da kebe newunda dangani, a xo a hagati, a do Alla da hadamaren men bugandi katta honŋa ho kebe, a ga da ken newunda dangani gelle a warjaxen ŋa. Hadamaren me ke ɲa mumini yo, a ga da kebe newunda da ken ɲa na dangani. Hadamaren me ke ɲa kahiro, a ga da kebe newunda da ken ɲa na dangani. Honta kappay, honta bakkay. Idan, Mu'tazila ni yoku ŋutu no ŋa, kumbenu ga ti ayi, batana mbattayen ŋa ho jidine, kahirin xa ga kahira ŋo ho naxasine tonŋunta di. Wa hakaza, ke wa sagande ɲani kamma ti dingira tana ya. Ahlu sunna wal jamaa, i kunti, الله يرزق الحلال والحرام. Hadamaren me an ga da ho kita, ɲa halala, ɲa harame, Alla na ŋarjaxanay. Nxa Alla ma ɲamar tanna ha harame mundu de. Amma ko xantini n ga da ke harame kita, Alla mi ŋarjaxa ɲugo a xuɲan cigi n ga da ke kita, ko xana ken konni. Ahlu sunna wal jamaa ga kebe kamma halale mundu ma harame mundu. Amma halale nanŋa, harame nanŋa, ko na ŋarjaxana si Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'tazila i ti ken digamen ta di. I kunti, i ti kebe ga ni halale ŋa, Alla na ŋarjaxana ken ŋa. Amma harame, a ɲimme a na du warjaxana ken ŋa. A ga ɲi sere me a ga du warjaxana harame ŋa wo. Ku benu ga ti di ya ga njiɲa na do harame mbate duna di, ke wuce ma xoto duna su i na bure wa. I xoto koy. Idan do ken kara ga gayi, a ga ti, وما يسره له من رزقه. Ke warjaxe a ra ɲaana harame, a ra ɲaana halale ya. Amma koni newundindana ŋa ke warjaxe dangani, Allah subhanahu wa ta'ala, khilafan Mu'tazila dangani, i digan banen ŋa. Ken palle a ti, وعلمه, Allah subhanahu wa ta'ala da hadamaren men tuyindi, ما ho ŋa, لم يكن, hadamaren men ŋa ma ɲi, يعلم, a ga ken tu. A da hadamaren men tuyindi ho ŋa, ho kebe hadamaren men ŋa ma ken tu. Masalan, hadamaren men ŋa, an ga sarne kotan be, an ga computer ŋa gollini moxon be, an ga tuwa. Kollan tuyinday. An ga sarne kotan be, an na kan mobili wurundini sere garona di. Kollo nan sofera gondi. An ga sarne kotan be, an taxunu kamma si mendi tanke ŋa lihindini sere ga doro kerondini. An ga sarne kotan be, an do kannan kallini gelli tuwaxuya. Idan, kondan tuyinda suka humanten ŋa. Aha, dina ke me tuwaxu, an ga sarne kotan be, an na mani tadi. Saljin farlana ŋitu, a sartuna ŋitu. A halle kondan tuyindi ku suka humanten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala. Idan na koy hadamaren me maxa kawandi ti tuwaxu yigo an maxa, ho gani tuwaxu an ga da kita, ɲa dunan tuwaxu, a ɲa dinan tuwaxu, konda suka humanten kinan ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala suka humanten ŋa. Idan an ga na ken tu, an tan an kunkunŋutu ti tuwana ɲanin ŋa. Tuwana xore ɲanin ke, an xa an kunkunŋutu. Tamme tuwana nta, na ɲi xa jamane go sankunte ɲanan ŋa. O kuma xayra tuwana xore nan ŋa. Idan, a da hadamaren men tuyindi ho ŋa ho kebe, hadamaren men ŋa ma ɲi ken tu. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. An tar ko tan an ta ho tu, an ta ho minizaxun tu, an ta sudende tu, an ta kura dabare tu, an ta hoho ndambinne tu, amma na ran tu indi ke su ka humanten ŋa. Ken palle a ti, wa kana fadlullah, Alla fasanŋontaaxu ɲa, alayhi, hadamarenmen kamma, azima, ho xoreya. Alla fasanŋontaaxu ken ɲa hadamarenmen kamma ho xoreya. Haranda te a ga dan taga nan ɲa hadamarenmen ŋa, an ŋa sehene nan moxon ko, an ŋa mugini na ho hami, amma ɲa daba Alla ga nta moxon konni. Amma ɲa jamadu xaxay ho simpinte, amma ɲa xurxutte xa an ga saxa Alla ga nta yonkene. A da ɲa kannan xaxay, a da ɲa hadamarenmen ɲa Alla sehene na moxon ko, Alla seren teren kana na hami. A da ɲa hadamarenmen xa an ŋa terene moxo be ga liŋanda, yere ga ma ɲa an na tere an na daga sigi dorun ŋa. In be ŋa na ro yere an na wuru an na daga dorun ŋa. Amma xurxutten xa, walla kitabe ke jamadu ɲaana a ga na i saxa, in be ŋa na ro a ra wurunu baka yere wa. Daba Alla yi moxon konni nanti lenki kenu xani watta wa. Idan Alla fasanŋontaaxun ŋa, ken ɲa hadamarenmen kamma ho xoro xoray, gelli hadamarenmen ŋa na miri nan tagas. Idan, lenki darsu ŋarne ken pere, amma mulahaza, o ga ra noqu benu hoyi, dingira ɲugano ŋa o ma yeren ko. Ay gono nti, alladhi ibtada al-insana bi ni'matihi, i ti ken ni Adamu ya yi. Wa sawwarahu fil arhami bi hikmatihi, i ti ken ni Adamu renmun ɲa yi. Wado, sharhun nano ɲugo da fasar kunda. I ta da Adamu tagen jonŋa ti i neeman ŋa. Adamu renma da kunce ragan kaxu saxellen kandi ti a hintuwaxun ŋa, a do a tuwaxun ŋa. Wado hada, idan i da konu kunda, wa hakaza lenki, o da sagande ɲa konu kamma, bi ni'matihi, o da sagande ɲa mu'tazilun kamma non ŋa. Makam moxo, bi hikmatihi, sagande ɲa tabaiyuna nun xa ga kamma non ŋa. Maka he. Wa hakaza bi ni'matihi ke, o da sagande ɲa ashariyunun xa ga kamma non ŋa. Ken palle, o da wa ma yassarahu lahu min rizqihi, sagande ɲa mu'tazilanun kamma non xa ga i ta hillo. Idan, lenki o da ko a raga, na sagande ɲa mu'tazilanun kamma, a do ashariyunun kamma, a do tabaiyinanun xa ga, a do kun xa ga kamma. Lenki, sagande ɲa ko a kamma. Ala kulli hal, ŋa sagane jonŋa di digamen gabo. Alhamdulillah, tigan cu komanten ŋa Alla da kayinu kanun do darontaxun ŋa. Alladhi, Alla kebe, ibtada al insana, a ga da hadamarenmen tagen joppa, bi ni'matihi, ti i neeman ŋa. A neeman palle, wajibi heta kamma na hadamarenmen taga, tigan ŋa Alla dangani, a ga da hadamarenmen taga. Wa sawwarahu, a da hadamarenmen cewragan kaxu, fil arhami, saxollen kanun di, bi hikmati, ti a hikman da a hintuwaxun ŋa. A hintuwaxun da a hikma ɲan cigi, a ga do sawragan kaxu saxellen kandi kundu. A na ɲa hikman palle, o ra nta ɲaana na ɲa hadamarenme, nan paramparo nan gemu na ɲa ke alhala di kundu. Wa abrazahu, a da hadamarenmen bugandi, ila rifqihi, katta a hinnen ŋa, a da newoyen ŋa. Alla da hadamarenmen bugandi saxellen kandi, katta a hinnen ŋa, a li duna dan ku hankoya, katta duna dan ke yuruway xoreya nan bugu saxellen kan noxondi. Wa ma, a da hadamarenmen bugandi katta hon ŋa, yassarahu, Alla ga da ken ponewundi, lahu, hadamarenmen dangani, min rizqihi, gelli a warjaxen ŋa. Alla da hadamarenmen bugandi katta hon xa ga yi, ho kebe a ga da ken newundi hadamarenmen dangani, gella ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala warjaxen ŋa, warjaxe be a ga da saha dangani, warjaxe kebe a ga da taxandi, nan taxa taxendi ken ɲa yi. Alla n kute ra nta ho kappa ken ŋarjaxe, a bate ra nta ho kappa ken ŋarjaxe ya, a xo kuten xa ra nta ho bakkay moxon be. Wa hakaza ken ŋarjaxe be hada harame golli o, a ra nta ho kappay. A da harame golli o, a ra nta ho bakkay, ken biren ŋa hadamarenmen na halalen mundu. Wa allamahu de, a da hadamarenmen tuyindi ma hon ŋa lam yakun hadamarenmen ŋa ma ɲi ya'lam a ga ken tu. A da n tuyindi hi gabe gabe an ga kuhune londi moxon be, an ga doroke londi moxon be, an ka gumen cakalle maxonu moxon be, an ga kombo lagana moxon be, a da n tuyindi hi gabe, an ma ɲa an ga ken tu. Ken palle a ti, wa kana fadlullah, Alla fasanŋontaxon ɲa, alayhi, hadamarenmen kamma, azima, ho xoreya, a ma ɲa daba Alla ga nta moxon konni, a ma ɲa ho simpinte, ho xurxutte walla gida Alla ga nta bakkan batten. Wa sallallahu ta'ala wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.